ati mubikomeye narakubonye, mubikomeye narakubonye, ukuboko kwawe ni gukuru urenze ivyiyumviro vy'abantu. Wanyeretse inzira yawe y'umuco mwabima, wanyeretse inzira y'ukuri, ishurira nesuriwe adukorera ibirenze ibyo tubasaba mwami Imana. Mubikomeye narakubonye, ukuboko kwawe ni gukuru kurenza ivyiyumviro vyacu nk'abana b'abantu. Wanyeretse inzira y'ukuri, ishurira nesuriwe oreri birenze ibyo nsaba. Wambere mwami Imana, wambere Yesu, nakubonye mu bwizigirwa urashaka kubyaturana nacu mwami Imana.
niwe fasha kubwira umwami mwiza mu majambo yiwe umubwiza akanwa kawe. Oh, aho yakubereye uwa mbere, uwo mwami Imana, uwo mwami agira neza, uwo mwami arabereye, uwo mwami arakwiriye gushimwa, uwo mwami arakwiriye gutazirwa, uwo mwami arabereye n'umwizigirwa niwe abereye. Arebo soterebo shekyabo oria handerebo shekyabo oria bakaserebo erebo kosekyatabo kosiyabo. Oh Yesu kwiriye gushimwa. Ibyuma bicecetse ndashaka kumva abantu b'Imana b'experimenta ingendo umwami yabereye uwa mbere. Ni ntayo idasanzwe ku buzima bwawe, ni ntayo idasanzwe ku buzima bwacu, ni ntayo idasanzwe. Ushaka kumubwira umwami mwiza, niba kumva ubwa mbere, niba yumva isengesho ryawe ubwa mbere, niba gutahura mu mutima wawe. Wakumva bwa mbere mubwire ni papa mubwire niba kumva bwa mbere. Oh niwe niko ameze. Ni umwami afite inzira nyinshi, akorera mu buryo bwinshi. Oh niwe akiza, niwe abohoza, niwe abyagiye hejuru y'ibintu byose. Ni uwa mbere by'ukuri, ni uwa mbere mu ntebe ziwe ziganje, ni uwa mbere mu bikorwa akora, ni uwa mbere mu ijambo avuga, ni uwa mbere mu kuzika mu buzima bwacu, ni uwa mbere mu kubana natwe, ni uwa mbere mu mbabazi ziwe, ni uwa mbere mu rukundo rwiwe, ni uwa mbere mu bwizigirwa, ni uwa mbere mu bwiza, ni uwa mbere ku neza tugirira, ni uwa mbere. Oh ni umwizigirwa, niwe aturongora, ni uwa mbere, niwe murongozi wa mbere, niwe mwiza arongora ubuzima.